Hello everyone, I hope everyone is doing good. Moi YouTube scroll kuri ni sai thaka time te ekta video dekhishe. Etu ami khan laga Deputy CM Y Patton para 75 years Jubilee celebration Duncan Bosti laga. Tate kotha kura time te etu Naga solution laga opor te kotha kurishe. Tai kotha kura tu bishi bhal lagise. Etu bishi bold speech ekta thakishe, aro Naga manu, Naga leaders khan, sob manu para bi etu laga spirit te hi enaka kotha kuri na jaise koile bishi bhal ase koina ami tu bishi bhal lagise. Aro tate tai koa laga points te question mark bi bishi ase. Etu para etu khan moi laga mon te lagi ja para etu apni khan logote ekbar etu tai kotha kura laga clips tu share kuribo koina aise. Apni khan bi alag alag social media platform te sai na thakibo, dikhi na thakibo, hoile bi aro moi bi moi laga channel te etu upload kuri na apni khan laga bhabna bi ki ase, etu khan bi ami khan hodai etu Naga manu laga struggle aro Naga sovereignty laga opor te kotha kuri na ahi thaka para etu laga matter te kotha kuri na ase. Etu para he moi etu share kuribole bishi important lagi jaise. Etu para etia etu achanak hoile bi etu video bana ase. Tai laga speech hunibo aro apni laga bhabna hisab te tai para koa tu kuntu apni karne question mark, apni laga bhabna te etu question raise kuribole laga mon jai ase na. Aro kuntu la points tu apni karne bishi bhal koa ase, kuntu la points apni laga mon te lagi na, ai etu tu aro kotha kurile bhal ase, question hudibole mon ja laga. Ami bi aro ami laga bhabna loi kena next video te ami khan sob laga bhabna mili kena ekta video banabole bhabna kurishe moi. Etu para apni video sai kena apni comments kuri sabi, aro ami khan sob laga bhabna ki ase, etu loi kena ekta video banai kena next video te share kuribole la bhabna kurishe. Etu para tai laga video first sai lobi. My friend have already shared about the underground factions. He have mentioned 26, but now, since I being the in charge of Home Minister, I have all the details with me. I have all the records. Yeah, just few months back, it was only 26. It has become 28 now. How can we survive? Out of these 28 factions, underground factions, only five factions are, only five groups are under ceasefire agreement. 23 of them, 23 factions, underground groups. Ekta family para bi etia tu faction group banai kena donation, extortion start hoise. Government of India, it is ample clear, very clear. When we meet our Honorable Prime Minister, Honorable Home Minister, and our central leaders, their mind is very clear. One nation, one flag. One nation, one constitution. That is very clear. Now, Government of India have offered us, ami ke di kena ase, you can have your cultural flag. You can have your own Izabu, that is constitution, Izabu, which will be incorporated in the Indian constitution. Etu bi dia ase. Even in the passport, it will be mentioned Naga. Up to that they have agreed. Hoile bi konba faction tu solution etu lobole mon nai to. Some factions, they don't want solution. Solution ahile to tai khan thakibole jaga nai to. Where they will go? We should come up openly. Ami khan logote tax loi kena, extortion kori kena, aram pra khai thakibole mon ase to. Okay, to apni khan bi sai kena bishi khushi pai thakibo. Aro etu laga bhabna bi bishi kuri na apni bi comments bi de na thakibo. To apni khan laga ki comments ase, etu khan sob loi kena moi laga bhabna bi Aro moi huna time te moi bi kinaka kuntu la part bishi bhal lagise aro kuntu moi laga etu bhabna te question mark bohi jaise, etu khan loi kena ami khan next video te log pabo. Till then, take care, bye bye.